nabasadusi. Okay. Abantu bathanda abafarisi nabasadusi babetholakala ngale ku-Israyeli kuphela. Basasekhona namanje abafarisi nabasadusi khona la. Haleluya. Amen. Ibandla likhona. Amen. Abafarisi nabasadusi ngabantu ababemelana nevangeli likaKristu bekhande elabo ivangeli elihlukile kuleli elikhona. Babesenza ukuthiwa i-replication yevangeli kumbe kuze kuthiwa i-cloning. Uzama ukuthi uyenze eyinto ekhona wena uyenze ibe khona ngendlela yakho phezu kwento evele ikhona. So umntwana mayisenzele kunevangeli elikhulunywayo phakathi kwabantu ukuthi umntwana kumele ukuthi akhuliswe njani. Kunalabantu kumele ukuthi kuyathathwa kuthiwa ngabona ke lengisa intamo. Kuthiwa kuthi umetha lihloka agaqela bayithi. Amen. Yibona abafarisi nabasadusi labantu. UJesu kazange asebenzise ihloka, asidingi ihloka. Sidinga imithandazo nokuhlakanipha nemibhalo. Into ibekiwe phambi kwabantu kodwa abantu bayishiya into ibekiwe phambi kwawo baye esayidini. Kuthaxwani imvubelo yabafarisi nabasadusi. Uma ingane isizelwe kuningi okukhulunywa ngabantu okuphambene nokwevangeli. Haleluya. Amen. Sasifuna ukuthi njengoba bekhona so umamazala ubabazala nomama wengane babekwazi khona ukuthi sikhuluma ngama-live examples wazali bakithi. Nango omunye wakhona akusisa khona lana ngithi. Omunye wakhona nangangilana. Abanye bakhona abekho. Kodwa sikhuluma ngokuthi-ke bonke labo abasazi isikhumba sikaMantshwane abalazi lelo evangeli lokuthi uthiwa ihloka lebekwa kuphi abanomkanda ewelayo. Mina selokungakhonzanga abazali more than 20 years angaze ngibone umntwana obusiswe ngokwevangeli akithi eposto ukuthi awele enkani. Akwenzakali khona lokho. Haleluya. Amen. So ningayethuki njalo ningezwa amavangeli abafarisi nabasadusi abanye baqala bebuze qala ingane yabuswa bani? Kuthiwa yabuswa uNdlovu wakuphi? Ukhonza kuphi? uNdlovu wayengizalwane ngesikhathi kodwa kuzalwa sobaphela kuye. Bazali bakithi sithi thina abazali abantwana bakusiwe lapho bakhona baphila bayahamba. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu wathuma abantu bakuthi behambe benze umsebenzi bebaningi omuyenze kwenye indawo kodwa egcine kwabo umsebenzi ogcina njani uyenziwe. Haleluya.